Okay Malaqa. Ah wena Sticks undibambekisile izolo. Abo uzidi. Akhumbuli ndithe kuwe iza ne-washing yakho. Mntana lo uhlamba impahla bekhona izolo. Abambekisa nguwe kuse ubuthe Wednesdays uyafika unabisa qho. Hayi fike izolo fike qhutyiwe phaa funa impahla ngespeed. And lawe ngoku ukunibambekisa kwakho lawe iyakhalaza uba kutheni le nto iimpahla zimbalwa ukhona omnye umntu ohlamba impahla apha ngaphandle kwayo. So wathini? Jonga looks beze ne-washing basket yakhe, toes ze ne-washing basket yakhe, sitofelele ze ne-black bag eziyi-2. Tata hayi jikise one civa kupha apha. Se, but- Se-dry clean. Kutheni usenza le way kunwabisa man? Thakathi amthandi kakhulu unwabisa. Abonqatinga mntana nwabisa, abonwabisa udriven, nwabisa ambitious.